I had a question from one of you about how the course is being organized, as to whether we're going Unit 1, Unit 2, Unit 3, according to these handouts, or how we're doing it. I'm basically creating each day the day before, based upon what I see to be your needs, and to see based upon what ground we've covered the day before. Now, I know that a lot of people get disturbed with that kind of organization. You want to know what's ahead and what's coming up. But for me, the best way to do this, I believe, is for me to create on the fly as needed to meet your needs, rather than you conform to our needs. Everyone's looking at screwed up faces. Understand? ก็เกี่ยวกับเรื่องที่เรามีคำถามว่าเกี่ยวกับ schedule เนี่ยว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างแต่ละวันเนี่ยก็คือเขาก็ต้องยอมรับโดยตรงเนี่ยก็คือว่าเวลาเขาเตรียมสอนเนี่ยเขาก็เตรียมวันต่อวันนะก็คือสิ่งที่เขาเตรียมวันต่อวันก็คือว่าเขาต้องการได้ข้อมูลจากเรา feedback นะฮะแล้วก็เอาไปเตรียมตามที่พวกเรามีคำถามหรือว่าพวกเราต้องการอะไร feedback จากพวกเราเขาก็จะเตรียมมาให้นะฮะ You have the textbook. You all have the textbook? Yes. Yes. Okay. Because I've only seen one show up. But basically, we've taken the concept, the idea in the textbook, and created the slides for that text. I didn't create those slides. So what I'm dealing with is I got someone else's slides, someone else's interpretation of the textbook, and I'm trying to teach from my experience through someone else's perspective. So it's a bit challenging sometimes. And I really don't think that you would enjoy starting with Unit 1, Unit 2, Unit 3, as are in those slides. อันนี้ก็เนื้อหาที่ก็เตรียมในส่วนใหญ่ก็คือก็มาจากไอ้หนังสือที่พวกเรามีกันนะฮะแต่ว่าเขาก็ยอมรับว่าสไลด์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื้อหาพวกนี้มันก็จะมีคนเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะนำตรงนั้นมาใช้แต่ว่าก็ผสมด้วยกับประสบการณ์ของเขาในมุมมองของเขาในการที่จะสอนพวกเรา Have any response to that? ต้องการให้เขาทำอะไรเพิ่มเติม Comments, feedback? Is that a bunch of baloney? Would you like me to do something else? No? No comments? Yesterday, because we don't have any time after the class, so but we still have many questions to ask you about yesterday class. But definitely still have a lot of questions from yesterday class. So shall we have time for the yesterday class? This question for yesterday. I would love that. That would be so exciting. I mean, I've asked you many times, you have questions, and no one has questions, right? So to start off with questions, it'll be like, oh man, I'm excited. Like yesterday, you talked about running, right? The technique of running. And yesterday we... Ran without me. You ran without me. You did.
get two. Okay, you have a chance today. I just wondering, I would like to know about yesterday we running forward, right? I would like to know the skill of the how to run backward. Yeah, that's tomorrow. We're going to go to the gym, actually, Okay. and we're going to be talking about and practicing agility exercises. And like forward, you told me that we will like land with the toe and in the center of the gravity and also like the straight line. And how about the backward? What is the technique that we have to pay attention? When running backward, no. I never really thought about that. Because we think about like in the game, some sport you do run backward as well, say like tennis player, badminton, or like even for soccer player, like baseball. Yeah. The problem with running backward is that you really can't extend your foot out very far, right? So if you lose your balance, it's difficult to get your foot under your center of gravity, particularly if you're running with any great speed. So with running backward, you have a dilemma. You need to maintain your balance, but you also want to be able to move quickly backward. If I lean back, I'm going to be able to move backward as fast as I can. But if I grip on the grass, or if I don't get my foot back, I could very easily fall to the ground. Usually when we use running backward, we're in the athletic position when we do it. We're trying to maintain a relationship between a person that's coming at us and ourselves. There's really nothing in sport in which you run backward unless you're trying to keep someone from reaching another goal. So typically when running backward, to make sure we don't fall backward, for me, when I'm teaching running backward, I want to make sure, first of all, that no one gets killed. Okay? I don't want people running back, tripping, and crashing their head on the concrete. We used to do a T-test. You might be familiar with a T-test. You run up to a cone, and you change directions, and you make a T, come back to the middle, and then run backward to the line. Well, we were teaching this T-test to basically novices, not athletes. And on a couple of occasions, they fell. And we did this on a pavement. They fell, land on their back, and the head snaps back and crashes against the pavement. Another woman fell, landed on her arm, broke her arm. So we basically threw out that backward running because we didn't have time to really teach it. We okay? เห็นไหม ก็คือโดยส่วนตัวคำถามก็คือ I'm เดี๋ยว assuming everyone's เขาก็จะไปพรุ่งนี้ใช่ไหมก็คือในส่วนของ practice แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสำหรับการวิ่งถอยหลังเนี่ยก็คือว่ามันก็มีสิ่งที่ท้าทายอยู่2อันก็คือว่าเราจะทำก็คือเราต้องการวิ่งให้ถอยหลังให้เร็วที่สุดแต่ว่าปัญหาคือว่าเราต้องบาลานซ์ตัวอันนี้สำคัญเพราะว่าเวลาเราวิ่งถอยหลังเนี่ยเราจะต้องใช้อาศัยการส่งตัวที่มากกว่าในการวิ่งไปด้านหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือมันก็อาจจะทำให้เกิด
เขาเรียกว่าหกล้มหรือว่าอะไรเงี้ยเกิด injury ได้แล้วก็เขาก็ยกตัวอย่างในกรณีที่อย่างที่เราบอกว่าการแบ็กเวิร์ดเนี่ยมันใช้ในกีฬาหลายๆประเภทมันต้องวิ่งแต่ว่าในส่วนตัวความเห็นเขาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะวิ่งย้อนหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีคู่ต่อสู้นะก็คืออยู่ด้านหน้าแล้วเราพยายามที่จะป้องกันไม่ให้เขาไปทำแต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ว่าไม่ค่อยเจอที่แบบว่าเราจะวิ่งแบบคนเดียวก็คือหมายถึงลักษณะนั้นแล้วเขาก็ยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือกรณีของ T-test ที่เรานิยมใช้กันเนี่ยก็คือมันก็มีพาร์ทหนึ่งตอนสุดท้ายมันก็จะมีรันbackward ใช่ไหมเพื่อกลับไป starting line แต่ว่าเขาก็ยกตัวอย่างว่ามันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นสองเคส2กรณีอย่างที่บอกก็อันตรายนะก็แต่ว่าก็เดี๋ยวเขาคงมีวิธีการฝึกให้เราว่าเทคนิคว่าเราควรจะทำยังไงนะครับพวกนี้นะครับ I was thinking about this, I don't know, maybe a month ago, and I thought about all the times that I saw backward running during sport. And I believe the only time I see backward running is at the beginning of a defense. And basically it's only a few steps until a defender determines what direction their opponent is going. And then you turn around and you run forward. I'm thinking of the NFL, American football. Okay, the defensive safeties and the people responsible for covering the wide receivers, who are the fastest ones on the team, basically catch the long balls from the quarterback. And they'll start in an athletic position. And when they move, they'll keep in this athletic position. Okay, so the center of gravity is very close to the feet. And they gain the speed by pushing with their quadriceps. But it's always in this position. So they'll be running back like this. Then they determine which way the receiver's running, and then they'll switch. They'll turn around to forward running because they couldn't keep up with them if they were going backwards. ก็อันนี้ก็คือจากประสบการณ์แล้วก็จากที่เขาเห็นในรายการแข่งขันเนี่ยก็เขาบอกว่าในส่วนของ running backward มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆอย่างเช่นในส่วนของdefender ต่างๆก็คือนักกีฬาที่อยู่ในเป็นทีมก็คือมันก็จะต้องมีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมาแล้วก็เขาอาจจะมีการ run backward สัก 2-3 ก้าวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการหมุนตัวแล้วก็คือ run forward นะเพราะฉะนั้นก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ไม่มีโอกาสแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่นักกีฬาก็คือจะแบบถอยหลังแป๊บนึงก็คือเริ่มจากท่า ready position นะฮะ athletic position แล้วหลังจากนั้นก็คือ run backward สัก 2-3 ก้าวแล้วก็ตัดสินใจว่าคู่ต่อสู้จะไปทางไหนนะแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็หมุนตัวแล้วก็ไล่ก็คือเป็นรันวิ่งไปทางด้านหน้าเพื่อที่จะป้องกันคู่ต่อสู้เป็นลักษณะนั้นก็ยกตัวอย่างในกรณีของ NFL wide receiver นะฮะก็ลักษณะคล้ายๆกันที่มี defender พยายามป้องกันให้ wide receiver ที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะก็คือเป็นกรณียกตัวอย่าง So backward running is almost always a transition position from this direction, they want to go the other and make a 180-degree turn. So it's always just a couple steps and then a rapid turn. Yeah, I already, okay. You already said that? Yeah. There was one of the NFL teams used to do their preseason training at the university in my hometown. And I would go watch them every once in a while. And I was looking for this same thing. Okay, how much backward running do they do? And how do they train it? And you never saw them like doing a 40-meter backward run or a 20-meter backward run. It was always starting in the athletic position, running back, and then turning as quickly as possible. But it was never something where you had to worry about the three
you know, the 3 rules of running, because it was always a transition. They were never in a running position, so-called. โอเคครับก็อย่างที่บอกสักครู่เนี่ยก็ถือว่าโอกาสที่ running backward ที่จะ running ยาวๆ10-20 เมตรคงไม่มีโอกาสเกิดน้อยนะในกีฬาส่วนใหญ่ก็จะประมาณ2-3 ก้าวแล้วก็หลังจากนั้นก็คือว่า change direction ก็คือเปลี่ยนทิศทางก็คือเป็น run forward ประมาณนี้นะ Yesterday you told us about retrain movement, not muscle, and it's like this case is going to be like functional training. And my question is, do we need to train strength of each muscle before train functional training? Do we need to train strength of each muscle before train functional training? So if you were wanted to do a vertical jump, that's a functional movement. You're asking, would you train the individual movements first Yeah, like before you did the functional? Strengthening, like we should train what is a hamstring, gluteus, and something like that before we train the vertical jump. So you would isolate this strength development in the hamstring and the quadriceps before you do functional training. Yeah. It is necessary or is not necessary? Well, you can do. I mean, you want to teach the motor pattern, and being able to coordinate all the muscle parts to be able to achieve a high vertical jump. If that's what we're talking about. You do want to train the motor pattern. In children or youngsters, that's what you're looking for. You're trying to teach the motor patterns. And remember when I said, make sure the movement is perfect before overloading it. So I would begin teaching the functional movement. When they had the motor pattern down, if it was perfect, then we can think of doing some overloads. And that might be just vertical jumps. It might be with a weight vest. Okay? It could be something where you add resistance to the movement itself. But you always find that, almost always, the functional movement isn't sufficient for an ultimate athlete. You just can't overload it enough. So that's when you're going to go to like barbell squats. But even that, see, that's a total body movement. That's a functional movement. Training individual muscles, that would be the next step. And that's what you're going to read in your textbook. Here's these different individual exercises. Some of them are training isolated muscle movements. And they teach you all the correct techniques, and you need to be able to learn to do them. อันนี้ก็ที่อาจารย์ราตรีถามก็คือที่เมื่อวานที่เขาสอนว่าเราเวลาเราฝึกเนี่ยเราควรจะฝึก movement หรือ muscle ก่อนใช่ไหมแล้วก็คำตอบที่เขาบอกพวกเราก็คือว่าเขาต้องฝึก movement ก่อนนะแต่ว่าตอนนั้นก็คือเราก็ยังมีปัญหาว่าแล้ว muscle เนี่ยมันต้องฝึกไหมนะทีนี้ก็อันนี้ก็คือก็พอได้ไอเดียนะว่าเขาสรุปว่าโอเคที่เขาหมายถึงการฝึก movement เนี่ยก็คือหมายถึงฝึก skill ก็คือทำท่าทางการเคลื่อนไหวให้ถูกต้องก่อนหลังจากนั้นก็คือว่าเราสามารถทำ isolate training ในส่วนของไอ้ตัว muscle แต่ละมัดเพราะว่าเราพังแค่ functional training เนี่ยมันใช้แค่ body weight เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับนักกีฬาแต่ว่าคนปกติทั่วไปอาจจะโอเคนะแต่สำหรับนักกีฬาเนี่ยก็คือว่าเราก็จะต้องทำเป็น isolate strength training ของกล้ามเนื้อแต่ละมัดที่เกี่ยวข้องแล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยเอามารวมกันแล้วก็คิดว่ามันจะได้ผลที่สุดOn Friday afternoon, we're going to the gym as well. And that day, we're going to talk about exercise techniques. And there, I will try to show you different exercises, the advantages and disadvantages of doing those for a particular purpose.
ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ We'll get into that มี much deeper on Friday. รายละเอียดนั่นก็คือเกี่ยวกับเทคนิคนะก็คือวันศุกร์นะก็คือตกลงวันพฤหัสกับศุกร์ก็คือไปจิมทั้งสองวัน so you can in the gym afternoon only in the afternoon right What's tomorrow? Morning lecture. Today's Wednesday. Tomorrow is Thursday. yeah Thursday Pretty good. Tomorrow we're doing agility. On Friday we're working on looking at exercise techniques. In the afternoon. In the morning we're going to have a lecture or I have a question. So if we do like from that question, like if we do like only like sport for like vertical jumping, we always have a problem in basketball player. So that make it quadricep stronger than hamstring. That make many of the athletes have an injury from this problem because the quadricep always like strength 2 times like more than hamstring that make an ACL easier to catch. So that's why I want to know. Yeah, I mean that's a good point. Your quads are typically, they should be twice as strong as your hamstrings because of the muscle lever arrangements and because of the amount of muscle mass and various things. You need to make sure that that's staying at that level. And using something like a hamstring curl is focusing, is isolating that muscle because that muscle needs to be strengthened. But does that contribute to being able to jump higher? I don't know. I would guess that's not very specific to jumping higher, but it is specific to maintaining the integrity of that knee. So we should do like do the functional before after that we can isolate the muscle that we think that weak to like protect another. What do you see that tells you that they may have weak hamstrings? So actually we have a machine so because from many of research tell us one problem for the basketball player is from the strength of the leg, the quadricep and hamstring. So we have a isokinetic, so we use that to measure the strength of the leg, so we know that it's like me. So I have a quadricep 2 times hamstring. So I have a same problem. So with the knee. You have a Cybex machine? Yeah. You guys have all these fancy pieces of equipment that I never get to use. So I'm always teaching from using sticks and stones. That's what we always use it after we found the problem. Why do you use it after you found the problem? Because all of them get an injury. Okay. That's why I want to find the technique or the thing that we can protect it before. So actually we don't know, right? Actually but we use a 1RM to test. Normally we use a 1RM to test the strength of the leg, but sometimes because when they get it, all of them when they get injury, we move them to laboratory to test that thing. So we found the same in the research. Think they get injured because they can't do, their hamstring isn't 1RM strong? No, but it's a one of like basic thing that told us that if they have more strong in hamstring, they can protect. Okay. You want to respond to answer, or you want me to interpret in Thai first, or You didn't have a question question? or something like that? Did you have a question? I have a question that
in like when we like use the functional, when we use the isolate, when and how do we know? Like the Ajahn said, that you said we have to train functional training first and then isolate the muscle. So, but if we don't really test, how do we know when we should test? I don't think. That's why I think that's what I was asking. You need to have some observable way to tell that the hamstring may be limiting their ability to perform. And I don't know exactly what that is. นะครับที่เคยใช้กันจริงก็คือที่ผมใช้ก็คือจับขานักกีฬาให้เหมือนคุกเข่าแล้วก็ที่นักกีฬานอนเย็นตัวข้างหน้านอนเย็นตัวนี้ครับที่เป็นวัดในตัวความแข็งแรงของนักกีฬาถ้านักกีฬาสามารถทำได้ไม่ลงไปก็คือลดเรื่องของฟิสิกส์ที่แบบความแข็งแรงของตัวนักกีฬาก็คือเราวัดของในรูปของอะไรก็คือเขาสามารถเปลี่ยนไปได้หน้าได้ขึ้นมาได้ใช่ไม่ได้ที่เคยใช้โอเคกลับไปที่คำถามของอาจารย์ปอก็คือที่เราคุยกันก็คือว่ามันมีศัพท์อีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า muscle imbalance ปกติ muscle ของเราเนี่ยก็คือจะมีทั้ง agonist แล้วก็ antagonist มันก็จะทำงานในลักษณะตรงกันข้ามกันทีนี้ปัญหาที่อาจารย์ปอพบมากที่สุดก็คือในกีฬาบาสเกตบอลก็คือว่ามันมี hamstring pull ก็คือซึ่งมันเกิดจากเนื่องจากเพราะว่าเป็นปกติอยู่แล้วว่า force ratio มันจะด้านหน้ามันจะแข็งแรงกว่าด้านหลังเพราะนั้นก็คือโดยปกติแล้วมันจะมีเรโชของมันนะที่พอเหมาะที่ทำให้เกิดinjury ได้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมีด้านใดที่แข็งแรงกว่าด้านหนึ่งมันก็จะทำให้เกิดภาวะก็คือเสี่ยงต่อที่การเกิด hamstring pull นะแล้วอาจารย์ปอก็ถามว่าเราจะมีวิธีการยังไงทำยังไงที่จะแก้ตรงนี้นะแล้วก็อาจารย์ปอก็พูดถึงในส่วนวิธีการวัดนะเราแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าก็คือว่าเขาที่จริงแล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีการไงแต่ว่าก็ต้องอาศัยการสังเกตนะว่าเมื่อไหร่นะว่าปัญหามันมีความผิดปกติหรือว่าวีคของในส่วนของแฮมสตริงแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะต้องเทรนก็อาศัยการสังเกตนะอันนี้ก็คือสิ่งที่พยายามแล้วก็โอเคมีคำถามอื่นอีกไหมครับก่อนที่จะเริ่ม Yesterday you teach us about the progressions and duration. So in the progression, in some our presentation, they suggest two methods. One is to increase the load. Another one is to change the base to be an unstable base. So in your opinion, you think which way is the best, or we have advantage and disadvantage? We increase the weight and change the unstable the surface. So it's the challenge with changing the base of support, the reason people change the base of support is so they get more stabilizing muscles involved. So it's easier to maintain this unstable position because you're training those stabilizers. I believe that's why people do that type of exercise. But if you ask for my opinion, the stabilizers don't contribute much to the actual force production or to the actual performance of the activity. So to do something with a weight, that type of overload, I think it'd be more effective if you have a limited time to do it.
เคต้องแปล อันนี้ก็อาจารย์โก้ก็ถามเรื่องคำถามที่เมื่อวานที่เราให้ออกมา presentation ในส่วนของไอ้ตัว progression และก็ regression ทีนี้ไอ้ส่วนของ progression เนี่ยก็คือว่ามันก็มีหลายวิธีที่เขาบอกแล้ว2วิธีในนั้นที่อาจารย์โก้ถามก็คือหนึ่งก็คือ increase load ก็คือเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นก็คือเป็น loading overload กับอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่2ก็คือว่าทำให้ก็คือให้เขาออกกำลังกายบนพื้นที่ไม่ stable ก็คือให้ทำยากขึ้นก็คือเพิ่มความยากของการปฏิบัติทำท่านั้นก็คือท่าไหนมันดีกว่ากันนะก็คำตอบเขาก็คือว่าท่าที่ดีที่สุดก็คือในส่วนของท่าที่ใช้น้ำหนักนะเพราะว่าเขามองว่าไอ้ตัวที่ทำบนพื้นที่ไม่ stable เนี่ยโอเคว่ามันไม่มีผลต่อไอ้ตัวเขาเรียกว่าactual performance จริงๆแต่ว่ามันจะได้ผลในส่วนของการ balance หรือ stabilizer muscle แทนที่จะทำให้มันบาลานซ์ได้ดีขึ้นแต่ว่าในส่วนของไอ้ actual performance ที่เราต้องการเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะส่งผลน้อยเพราะฉะนั้นเขาก็เลย recommend ว่าควรจะใช้แบบโหลดเพิ่มโหลดดีกว่าในการจะทำ progression I think I'm going to share with you my approach to determining what is true and what is not in our field. อันนี้เขาก็มีสิ่งที่จะเรียกอะไรจะแชร์กับเราก็คือในส่วนที่เดี๋ยวลองปัดออกแล้วก็จะแชร์โอเคครับI mean, we keep hearing my opinion, right? And you hear some contradictions between what's in the textbooks and what's in the literature and some of the things that I'm sharing with you. ก็คือที่เป็นคำถามหมดก็คือเขาบอกว่ามันก็มีเขาเรียกว่ามีข้อโต้แย้งนะก็คือส่วนใหญ่แล้วก็คือเราก็อ่านจาก textbook แล้วก็กับในส่วนวิธีการหรือว่าที่เขาบอกมันอาจจะมีไม่ตรงกันนะก็คือข้อโต้แย้งโอเคครับ And since you're all academics, as I am an academic, though I don't practice anymore, we're all very, very concerned and hold the scientific method and double-blind research in the highest of esteem. And if something hasn't been tested, hasn't had a research study done on it, we question whether we even should consider it. เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือว่าเขาเรียกว่าต้องมีเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือทำ research scientific evidence ที่จะบอกว่าอันไหนดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วก็ปัจจุบันข้อมูลมันมาเยอะบางทีมันก็ไม่มีการพิสูจน์มันก็บอกต่อกันมาเรื่อยๆเราก็รับกันมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่ามันต้องเป็นข้อมูลที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์หรือ scientific evidence เชิงวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนอันนี้ก็คือถือว่าน่าเชื่อถือที่สุด I've read all the literature, just as you have. I've taught it all just as you have. And I came from the same background. But what I have learned is that all knowledge isn't in the literature. The textbook that you have, the NSCA, prides itself in only using information, only sharing information that has been tested, that has a university's stamp of approval on it. And you know that, you'll see at the end of every chapter, you'll see 100 references. ก็เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ textbook เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันก็มาจากเขาเรียกว่าผลการวิจัยนะที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าโอเคว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ความรู้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาจากในส่วนของไอ้ตัวตรงนั้นที่เดียวนะมันก็อาจจะมาจากแหล่งอื่น So definitely I am the same, agree with you. If we have a double-blind study done and it has conclusive evidence that something is true, then yeah, I'm
I believe it. But it only goes so far because knowledge doesn't start with the research studies. Knowledge starts with the practitioners. Dick Fosbury, he's the inventor of the Fosbury flop in the high jump. He came up with that technique, not the scientist. Then the scientists went along and they said, yeah, that works. Here's the proof. In my mind, the proof was Dick Fosbury breaking the Olympic record in 1968. One of my heroes, Tim Noakes, he's an exercise physiologist, physician from South Africa. He was the first one to actually make me aware of that idea. He said, it doesn't go research to the public. It's athletes first, and then the scientists always confirm it. ก็เขาก็บอกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นในส่วนของว่าเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ก็คือในส่วนของว่าไอ้ knowledge เนี่ยแน่นอนก็คือว่ามันจะมาจาก research กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะมาจากกระบวนการก็คือการปฏิบัติ practice อย่างเช่นในนักกีฬาที่ยกตัวอย่างก็คือกระโดดอะไรนะกระโดดสูงที่เป็นท่าอะไรนะท่าอีกท่าหนึ่งท่าหงายหลังนะฮะเขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยมันมาจากการฝึกของนักกีฬาเองนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือเขากระโดดได้สูงจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือมาศึกษาต่อแล้วก็ให้ข้อมูลที่สนับสนุนว่าโอเคว่ามันเป็นจริงตามนั้นเพราะนั้นก็คือก็ในมุมมองเขาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยก็คือknowledge ก็คือความรู้เนี่ยบางทีมันมาจากการปฏิบัติแล้วก็หลังจากนั้นก็คือย้อนกลับไปก็คือพิสูจน์โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็ได้มันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์เลย คือมันคือ either way ก็คือมันไปได้ทั้งสอง direction นะครับ And as you know, if you've done research, it takes a while to do the research and to get it published. And just one paper saying this works doesn't convince anyone. It needs to be done in many different ways before people say, yeah, that makes sense. Then we change our ideas. But it doesn't happen overnight. ก็อย่างที่พวกเราทราบกันนะในการทำวิจัยนะก็มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลานะฮะแล้วก็หลังจากทำวิจัยแล้วเนี่ยก็คือว่าบางคนอาจจะพบข้อมูลเขาเรียกว่ามีผลการวิจัยไม่ตรงกันอีกเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องการรีพีทซ้ำจนกระทั่งแน่ใจว่าผลการวิจัยนั้นมันถูกต้องเพราะนั้นมันเสียเวลามันใช้เวลา I've worked a couple jobs in which I did medical research. Once was in cardiology, and the other was in pulmonology. That was my full-time job. And with that, we found very quickly how long it takes to get a research study out. It would take 2 or 3 years just to collect data. Then once we got the papers published, it's many years down the road. And again, the one paper wasn't enough to convince the world that what we think is true or what we saw is true is actually true. ก็อย่างที่บอกก็เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาอย่างเช่นก็ยกตัวอย่างในกรณีเขาเนี่ยก็คือเขาก็ได้มีโอกาสได้ทำวิจัยเกี่ยวกับในส่วนของระบบคาร์ดิโอกับระบบ respiration แล้วก็มันต้องใช้เวลานาน2 ปีเขาจะเก็บข้อมูลเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ1 ปีก่อนที่ paper เขาจะได้รับการ accept แล้วเขาก็ยังก็คือมันก็จะมีสิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็คือข้อมูลตรงนี้มันก็อาจจะต้องการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแค่เปเปอร์จากของเขาคนเดียวมันอาจจะต้องกรีกับคนอื่นด้วยที่พบคล้ายๆกันมันถึงจะสรุปเป็นข้อสรุปนะฮะ Many of those studies we did, or almost all of them, were drug studies. We're representing a drug company who wants to create a new drug, sell it to the world, and make $1 billion. Now, when a drug goes out onto the market, a doctor can use it any way they want. The drug company and the researchers
have confirmed that yes, this reduces the incidence of cardiomyopathy, for example. But a doctor can take this pill and use it to treat bunions on your foot if he wants. อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือมัน ออกในแนวของ conflict of interest นะก็คือเกี่ยวกับบริษัทยาที่สมมตินะมันก็จะทำผลิตยาออกมาขายนะส่วนใหญ่นะก็ต้องระวังอันนี้ในความคิดส่วนตัวนะเพราะว่ามันก็จะมีแบบว่ายาที่ออกขายตามท้องตลาดเนี่ยมันก็จะมี evidence ว่าอันนี้รับรองว่าสแตมป์แล้วแต่ว่าผลจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตามนั้นแล้วมันก็อาจจะไม่ได้พูดถึง aspect อื่นอย่างเช่น side effect อะไร So it's the practitioner, the physician, that determines how we actually use these tools. And what a drug company will do, they'll come back and collect evidence as to how doctors have been using their drug, and it'll guide them in their next research study, in which they modify the drug or test that drug in another case, such as instead of pulmonary or cardiomyopathy, we might test it on idiopathic pulmonary fibrosis. And then they'll have a drug that will treat more than one thing and they make more money. But it's always the practitioner that informs the research. อันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นบริษัทยาแล้วก็ผลิตยามาขายแล้วก็คือบางครั้งเนี่ยก็คือคนที่นำไปใช้เนี่ยก็อาจจะนำไปใช้แล้วก็อาจจะค้นพบหมายถึงว่าไม่ใช่วัตถุประสงค์ของยานั้นน่ะก็คือมันอาจจะรักษาอย่างอื่นได้ก็คือเป็นผลที่ additional effect ที่เกิดขึ้นก็อาจจะให้ข้อมูลกับบริษัทยาเพื่อเอาข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ To apply this in sport, there's a biomechanist. His name was Jim Hay, back in 1974, I believe. He said, okay, we've been doing this backward. We watched Dick Fosbury do the Fosbury flop, and we analyze and say, yeah, Dick, that's a better way to do it. He said, well, let's turn it around. Let's be a scientist about it. Let's create the perfect high jump technique. We'll go backward. We'll apply the laws of biomechanics and physics and say, this is how it should work. ก็ยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือในแง่ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของการกีฬาเข้ามาหน่อยก็คือเป็นจิมเฮก็คือเป็นนักชีวประวัติศาสตร์ที่รู้จักมีชื่อเสียงมากนะก็เกี่ยวกับท่าทางการกระโดดสูงเมื่อกี้เนี่ยก็คือเขาก็เอาเขาเรียกวิธีการทางวิทยาศาสตร์ไปศึกษาก็คือศึกษาว่าท่าไหนที่มันจะทำให้นักกีฬาเนี่ยกระโดดได้สูงสุดนะก็คือโดยเริ่มมาจากท่าไอ้ตัวเมื่อกี้กระโดดและแอนหลังขึ้นตรงนั้นนะ In the high jump, the challenge is to convert forward momentum into upward momentum. So the best high jumpers will start back in the javelin pit, and they'll run and they'll do some fun, fancy things with their legs. Then they'll make their plant, and they'll try to convert this forward momentum into upward. ก็คือในส่วนของจิมเฮเนี่ยก็คือเขาพยายามที่จะเอาอย่างที่บอกก็คือเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือหลักการทางฟิสิกส์นะมาอธิบายว่าทำไมท่าตัวเนี้ยมันถึงกระโดดได้สูงที่สุดก็คือว่าโดยอาศัยหลักการเปลี่ยนแปลงทางด้านฟิสิกส์ก็คือโมเมนตัมก็คือวิ่งนะก็คือจากในส่วนของโมเมนตัมที่ไปด้านหน้าแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นโมเมนตัมที่เป็นด้านแนวตั้งนะ And the idea is the faster you can approach and the more effectively you can convert that great speed into upward momentum, the better you'll do. So Jim Hay said, well, let's start from a direct approach. We'll run directly into the pit, straight on, and make our plant that way. We won't be losing any of this momentum going toward the other grandstand. It'll be going directly into our vertical jump. เขาก็พยายามหาวิธีก็พยายามอธิบายก็คือเขาก็ลองทำก็คือวิ่งตรงๆนะวิ่งตรงๆแล้วก็กระโดดก็คือเปลี่ยนจากในส่วนของ forward momentum ก็คือเป็น vertical upward momentum นะฮะเดี๋ยวก็คงมีวิธีอื่น And the other thing that has
has driven the development of high jump technique is trying to be able to clear the bar while keeping the center of gravity as low as possible. And we found with the Fosbury flop, okay, you could actually clear the bar and your center of gravity go under the bar, which makes that technique far superior than the old ones, such as the straddle. อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนการที่เราจะกระโดดสูงให้ได้สูงเนี่ยเขาก็บอกว่าในท่าไอ้ตัวที่กระโดดและแอนหลังขึ้นเนี่ยก็คือว่ามันมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเป็นท่าที่ไอ้ CG ของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้ระดับบาร์นะฮะแล้วก็ทำให้เขาก็สามารถกระโดดข้ามไอ้ตัวบาร์นะไปได้นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นกระโดดแบบรุ่นเก่าเนี่ย CG มันต้องอยู่บนกระโดดกล้องนะฮะมันก็จะต่างกัน So he said, let's go over the bar in a pike position. If you go over the bar in pike, you have all this mass below the bar, your legs and your head, while your hips go over. And in theory, he predicted that you could clear the bar with an 8-inch difference between bar height and center of gravity. ก็คืออย่างที่บอก ก็คืออีกวิธีหนึ่งก็คือว่ากระโดดใช่ไหมแล้วก็ใช้กระโดดรุ่นเก่าแล้วก็พับตัวก็คือข้ามไปนั่นก็คือมันต้องทำให้ CG มันต้องสูงกว่าบาร์ในการที่จะข้ามไปได้แต่ว่าวิธีการของไอ้กระโดดแอนเนี่ยก็คือว่า CG มันอยู่ใต้บาร์ So he had the perfect high jump technique. He tried to teach it to the athletes on the college track team. None of them could do it. They could get about 6'1", 6'2", which is close to 2 meters. They might get up to 2 meters, but these guys could do 2.2 doing the flop. So here's an example where the scientists trying to inform the athletes, and the scientists really had nothing to offer. ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าเป็นการกระโดดแบบอันเก่าเนี่ยก็คือว่านักกีฬาก็คือเขาก็เอาไปใช้กับนักกีฬาก็คืออาศัยหลักฟิสิกส์กันที่เปลี่ยนโมเมนตัมจากforward เป็น upward แล้วก็ทำท่าก็คือเหมือนพับตัวก็คือแล้วก็ให้ CG นะฮะอยู่เหนือบาร์ก็คือข้ามแต่ว่าปรากฏว่าระยะทางที่นักกีฬาสามารถทำได้เนี่ยก็คือน้อยกว่า2 เมตรนะฮะแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับไอ้ท่าเมื่อกี้สักครู่เนี่ยที่มีนักกีฬาแล้วเขาปฏิบัติเนี่ยก็คือท่าแอนขึ้นไปเนี่ยก็ท่านี้ก็คือยังได้ 2.02 ก็คือ2 เมตรเศษๆก็เพราะฉะนั้นก็คือบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไว้ว่าไอ้ตัวหลักการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะชนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรมันก็มีช้านะก็คือทางด้านจากการปฏิบัติเนี่ยบางทีมันก็ต้องอาศัยการสังเกตด้วยนะครับ And what I have found is that the research, the literature, is about 10 years behind what people are doing in the field. So you know the literature, such as all the professors, they know the literature, but they really can't apply it because that's not the way information flows. It starts with the practitioner. อันนี้ก็อย่างที่เขาบอกก็คือว่าในส่วนของไอ้ตัวข้อมูลในวรรณกรรมที่เราทบทวนมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะล้าหลังเขาบอกว่านะส่วนใหญ่นักกีฬาเนี่ยมันใช้เทคนิคเนี้ยมันต้องนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้แพร่หลายเท่านั้นเองนะก็เพราะนั้นไอ้ตัวเนี่ยบางทีไอ้ literature บางทีมันอาจจะมาทีหลังอย่างเช่นวิธีการเทรนรูปแบบต่างๆเนี่ยที่จริงนักกีฬาก็ใช้แล้วคิดในส่วนของไอ้รัสเซียเนี่ยใช้มาต้องเป็น 10-20 ปีแล้วเพิ่งมาบูมตอนหลังเมื่อมีงานวิจัยที่บ้างขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเพราะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมาจากการปฏิบัติก่อนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือค่อยไป approve โดยใช้งานวิจัยนะมาเป็นตัว stamp ตัว approve. So I spend a lot of time studying what the people that are making things happen. I spend a lot of time studying what the practitioners are doing today, the ones that are actually improving people's performance. And most of them don't have degrees. They don't have university appointments.
They're in the trenches. They're in the weight room every day, asking an athlete to lift weight, watching, measuring, observing, changing, trial and error until they get the performance that they're seeking. อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างก็ย้ำจริงก็คือว่าเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะพัฒนาสมรรถนะของนักกีฬาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามีวุฒิ จบการศึกษาอะไรที่อันนี้เดี๋ยวเรื่องที่จะเรียนนี้ก็เป็นวอร์มอัพนะฮะอยู่ในคีย์ที่ก็แจกใหม่นะครับอยู่ด้านรู้สึกประมาณกลางๆนะครับพอดีมันไม่มีเลขหน้าก็จะติดหน้าหนึ่งนะฮะในส่วนของมันอยู่หน้าหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหน้าหนึ่งเขาแม็กติดชุดเดียวกันนะฮะเปิดไปถึงมันก็จะเป็นวอร์มอัพเห็นที่หน้าประมาณกลางๆOkay, you roll. The next little bit of time, we're going to be discussing warm-up and flexibility. I can't imagine all of you don't know all this stuff already. We're going to see what we can add to that conversation. ก็เรื่องต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการอบรมร่างกายนะแล้วก็ในส่วนของความยืดหยุ่น flexibility ของร่างกาย There's a list of all the positive effects to our performance if you do a proper warm up. If you have any questions about any of those, we could go over that.But you probably already know all those as well. There's usually, typically, you'll have two parts to your warm-up. You'll have a general warm-up, and then you have a more specific one.The general part of your warm-up is primarily designed to increase the heat within your body so that you reduce the viscosity of the fluids, such as the sarcoplasm and the interstitial fluids. You'll increase the heat so that the enzymatic reactions can happen faster. More heat in a reaction, the faster it goes. But that usually only takes you a few minutes. ก็ประเภทของวอร์มอัพนะฮะก็คือแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทนะฮะใหญ่ๆนะก็คือเป็น general warm up กับ specific warm up ส่วนใหญ่general warm up เนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อต้องการที่จะเขาเรียกว่าเพิ่มอุณหภูมินะให้กับกล้ามเนื้อก็อย่างที่เราทราบก็คือกล้ามเนื้อมันจะทำงานได้ดีก็คือที่อุณหภูมิพอเหมาะที่อุณหภูมิสูงระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว general warm up เนี่ยก็คือจะทำช่วงระยะเวลาก็คือประมาณ 5-10 นาที Would you say that
you should always warm up before activity. ส่วนใหญ่เราจะทำวอร์มอัพก่อนที่เราจะเริ่มใช่ไหมเริ่มฝึกซ้อมหรือเริ่มแข่งขันกีฬา What I like to tell people is that the intensity or whether you do a warm up or not depends upon the activity you're going to do. แต่ในความคิดของเขาเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องจะมีวอร์มอัพหรือไม่มีวอร์มอัพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าลักษณะความหนักของการออกกำลังกายที่เราจะทำต่อไป Many older people, their whole exercise routine might be walking their dog. And I can't imagine anyone who warms up prior to walking their dog. I'm already ready to go. ก็ยกตัวอย่างก็คือค่อนข้าง obvious ก็คือในส่วนที่เราจูงหมาเนี่ยก็คือกิจกรรมอันนี้เพราะว่า intensity มันไม่ได้สูงอะไรเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ต้องการวอร์มอัพก็ได้ I know that if I'm going to be exercising at maximal intensity or near maximal, I'm going to have a more intensive warm-up. So your warm-up typically is going to match the activity you're trying to warm up for. เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามนะถ้าเป็นกิจกรรมหรือว่าเราจะต้องทำเขาเรียกว่าออกกำลังกายที่ความหนักเนี่ยมันต้องมีวอร์มอัพนะฮะแล้วก็วอร์มอัพเนี่ยก็คือกิจกรรมที่ใช้ในขณะวอร์มอัพเนี่ยมันควรที่จะเหมาะสมกับท่าทางหรือว่ากิจกรรมที่จะทำ I like to tell people I'm teaching that there's three things that I'm thinking about when I'm warming up: muscles, joints, and nerves. And the exercise, the activity I select are going to focus on one of those or the other. ก็สิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะก็คือ3 สิ่งไม่ใช่สิ่งเดียว3 สิ่งนะก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อนะแล้วก็ข้อต่อแล้วก็ระบบประสาทนะครับ So you might start with an aerobic activity, jog in place, cycle slowly, swim slowly, with the idea of heating things up. ก็เราอาจจะเริ่มในส่วนของเป็นแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์นะก็คืออาจจะปั่นจักรยานว่ายน้ำนะก็คือสิ่งที่เราต้องทำอันนี้ก็คือเพื่อที่จะเพิ่มอุณหภูมิของร่างกาย And that's usually designed to heat up the muscle. And while you're doing that, while you're moving, you're going to be moving joints, and with that movement, you're going to be decreasing the viscosity of the fluid within the joints. So usually think about muscles first, and then start thinking about moving the joints. อันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือว่าอันแรกก็คือว่าควรที่จะทำให้ก็คือกล้ามเนื้อเวลาที่เราวอร์มอัพเนี่ยก็คืออุ่นกล้ามเนื้อให้มันมีความร้อนมากขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่ามันก็จะไปส่งผลก็คือมีการเคลื่อนไหวในส่วนของข้อต่อทำให้ข้อต่อนั้นมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้น After I get done with warming the joints up, I'm going to start warming up the nerves. How do I know when it's time to start warming up my nerves? How do I know that my joints are ready to go? มีคำถามเขาก็ถามก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อแล้วก็รวมถึงระบบประสาทของเราพร้อมแล้วนะในการที่จะออกกำลังกายนะฮะ Sweating? Okay, that might be one. มีอันอื่นไหมครับที่จะบอกได้ว่าร่างกายของเราเนี่ยวอร์มอัพเพียงพอแล้วก็พร้อมที่จะแข่งขันหรือพร้อมที่จะเล่นกีฬาแล้ว Say I'm a swimmer, and this is one of the movements I use to warm up my joint. How do I know when I've done enough of these? You can move it. Yeah. How in between all angle you want. I think about the tension that you feel in the muscle, like at first when you
Yeah, when it feels good, right? When you can move easily and you can move in the range of motion that you desire. Once you achieve that, you're done. You don't need to do any more. Then you can go on and worry about warming up your nervous system. อันนี้ก็มันก็มีหลายวิธีนะที่เราใช้การสังเกตก็คือที่อาจารย์พูดแนะนำก็คือสวิตก็คือเหงื่อเริ่มซึมเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอินดิเคเตอร์หนึ่งก็บ่งชี้ตัวหนึ่งว่าร่างกายพร้อมอีกส่วนหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆเนี่ยก็คือเราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นได้ดีขึ้น When I'm talking about warming up the nerves, they get stiff as well. They lose their function as well. Like when we wake up in the morning, our nerves aren't working any better than our muscles and joints are. And when I'm talking nerves, we think about balance type exercises and coordination type exercises. So that's when you start doing those exercises that are similar. They're starting to become similar to your actual activity. อีกอันหนึ่งที่ก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าระบบประสาทเราพร้อมก็คือเขาให้ดูในส่วนของ2ส่วนก็คือที่เกี่ยวข้องกับcoordination นะก็กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับ balance นะความสามารถในการทรงตัว One of the sayings of wrestlers used to be, they're sweaty when ready. It goes along with Ko's suggestion. And I pretty much feel the same way. When I get to the point where I'm creating a sweat, I know that my heat is high enough. I've established, my enzymatic reactions in an ideal environment. And my fluids are probably as free-flowing as they're going to get. And at that point, if I have the coordination and balance, I'm ready to perform my activity. And I'm done. I'm warmed up. And that might take only 5 minutes to 10 minutes. An extensive warm-up is something else than a warm-up. ก็สิ่งเท่านั้นก็คือมีอยู่เราอาจจะสังเกตจากในส่วนของก็เราเริ่มมีเหงื่อแล้วก็การเคลื่อนไหว coordination ของเราดีขึ้นการทรงตัวของเราดีขึ้นก็คือแสดงว่าเราเนี่ยพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายหรือเริ่มการฝึก The specific part of the warm-up is you're carrying on from the warm-up to nerves, but you're trying to imitate more closely the activity that you're warming up for. So you're going to do some types of mobility drills, mobility type movements that mimic or come close to prepare you for the actual activity you're doing. ก็สำหรับ specific warm up ก็คือชื่อมันก็บอกนะก็คือเป็นการ warm up โดยใช้ลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวที่คล้ายๆเรียนแบบนะก็คือกิจกรรมหรือว่าท่าทางการเคลื่อนไหวที่จะใช้จริงในกีฬานั้นๆนะครับ Now you might have noticed that we said nothing about stretching in the warm-up. Stretching isn't a warm-up. If the idea is to increase the heat within the joints, within the muscles, stretching won't do that. อันนี้เขาก็พูดอีกที่เขาถามเราเมื่อวานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับว่า stretching กับ warm up เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วเขาก็บอกว่าถ้าดูตามคำจำกัดความที่เขาให้มา3ตัวเนี่ยก็คือระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อระบบใช้ต่างๆเนี่ย stretching เนี่ยมันไม่มีผลต่อให้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเลย There is evidence as well that stretching before concentric contraction actually decreases performance. อันนี้ก็คือตรงข้ามนะก็คือเขาบอกว่ายกตัวอย่างว่ามันก็มีข้อมูลนะทางงานวิจัยว่าstretching concentric contraction เนี่ยก็คือว่าบางทีมันจะช่วยลดตัว performance ของนักกีฬาได้ I'm a high jumper, and a typical high jumper's warm-up, you see a lot of flopping around on the ground. Their legs are moving, they're stretching their legs, they're in a butterfly position, stretching, always stretching, stretching, stretching. My warm-up, basically I find a nice tree to lie under and just wait until they call my name. อันนี้เขายกตัวอย่างในกรณีของในฐานะที่เขาเป็นนักกระโดด
กระโดดสูงนะฮะก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วนักกระโดดสูงส่วนใหญ่ก็คือจะมีการวอร์มอัพนะก่อนที่จะทำการแข่งขันจริงๆเนี่ยก็คือนานแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยก็คือเขาก็จะทำเฉพาะตอนที่เมื่อกรรมการเรียกให้เขาจะต้องเข้าเลยเข้าจุดที่จะเริ่มสตาร์ทนะเข้าถึงเริ่มวอร์มอัพตรงนั้น I prepare for the high jump with more dynamic type activity. I'll do more mobility drills, such as this is the movement you're going to make when you on your takeoff. So I'll do things like that, okay, which is specific and helpful to my performance. But to try to stretch, which the main goal is stretching and to increase range of motion. I have enough range of motion. I can do it already. So the stretching, all it's going to do for me, possibly, is decrease my performance. So I try to stay away from it as much as I can in my warm-up. ในส่วนตัวของเขาก็คือว่าในฐานะที่เขาเป็นนักกระโดดสูงเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำแบบในรูปแบบของ specific warm up มากกว่าก็คือที่มันคล้ายๆกับกิจกรรมหรือว่าการเคลื่อนไหวที่เขาจะทำมากกว่าที่จะไปใช้เสียเวลากับในส่วนของ general warm up นะหรือว่า stretching มากไปซึ่งก็เขาบอกว่ามันบางทีมันอาจจะลดไอ้ performance ของเขาก็ได้ใน stretching warm up I was in Kuantan, which is a city in Malaysia on the South China Sea. And I had some spare time, so I went for a walk, and I ended up at a big field in which a football club was preparing to practice. อันนี้ก็เขาเล่าประสบการณ์นะฮะก็คือในมาเลเซียเขาเนี่ยก็คือเขาก็ได้ประสบก็เห็นเขาเดินเที่ยวแล้วก็ไปเจอในส่วนของไอ้ฟุตบอลคลับนะฮะที่โอเค go ahead So I was quite interested in their routine. I hoped to learn something from them. As I told you the other day, everyone that I'd seen in Malaysia, that's how they start their warm-up. After they ran, they do their stretching. And always starts with the wrist. I said, okay. I watched them and they start jogging around the field. And it's a jog like this. No faster than that. And some of them were even slower than that. They were the slowest joggers in the history of the world. I said, okay, I'm watching you. And I'm watching them, and I'm watching them. I'm watching them, and I'm watching them. I'm saying, this is really boring. I don't really have time for this, and I don't have anything to do. ก็สิ่งที่เขาเห็นก็คืออย่างที่เขายกตัวอย่างเมื่อวานนะฮะก็คือในส่วนของก็อาจจะมีการจ็อกกิ้งนะฮะก็คือว่าด้วยเป็นจังหวะที่ช้ามากแล้วสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าประหลาดใจมากก็คือมีการ stretching โดยใช้การยืดเหยียดนะฮะแบบนี้นะที่เราเกิดขึ้น They jogged for half an hour, 30 minutes of very slow jogging. And I was thinking the whole time, what are they trying to accomplish? Because they got warm after about 5 minutes. Okay? Running at such a slow pace for 30 minutes is not going to cause any training effect, not going to increase their max VO2 or their endurance. Never in a football game are they ever going that slow and contributing to the success of their team. ก็เขาก็สังเกตอยู่นะก็คือในส่วนนั้นก็คือใช้เวลานานมากก็คือประมาณ30นาที slow jogging ซึ่งเขาในส่วนตัวเขาคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนะต่อ performance ของนักกีฬานะครับซึ่งปกติเราจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที I was really hoping to see them stretch their wrists. Okay? What I did was get in a circle, then they sat down on the ground and started stretching their hamstrings. And they stretched their hamstrings for like 3 minutes. And I said, enough of you guys. I need to go eat some food. But they had taken 35 minutes and they still hadn't done any football.
The whole idea was to prepare themselves to practice, and they took 35 minutes, and they weren't even done yet. อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะก็คือว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็คือรวมทั้ง slow jogging แล้วก็ stretching เนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ 35 นาทีซึ่งก็ยังไม่ได้เริ่มฝึกปฏิบัตินะฮะในส่วนของฟุตบอลทักษะทางฟุตบอล Now, one of the things a warm-up can do for an athlete is to prepare them psychologically. They get mentally prepared while they're warming up. So maybe that's what they were doing. They were afraid of how hard the workout was going to be, or they were afraid of their coach yelling at them because of a poor performance in the game before. But as far as physiological preparation, they were definitely overdoing it. They weren't accomplishing their goal. ก็สิ่งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของการเขาเรียกว่าการเตรียมตัวสำหรับmental preparation นะส่วนหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าเขาก็ยังเน้นว่าไอ้ตัวของไอ้ physical preparation เนี่ยมันก็สำคัญนะครับ So keep the warm-up short. It's not very complicated. There's no reason to make it longer. Get into the actual training as quickly as you can. And typically, if you're sweating, you're ready to go. ก็สำหรับเขาก็คือใช้เวลาให้สั้นที่สุดโดยเฉพาะโฟกัสไปที่ specific warm-up นะฮะ Can I share because I can tell him about how to warm up to improve the psychological warm up. You're a psychologist. อย่างนี้ค่ะถ้าตอนวอร์มอัพนะคะที่มันมีผลกับไซโคก็คือว่าคือถ้ามันเป็น specific skill ด้วยนะคะกับสปอร์ตเนี่ยอย่างเช่นสมมติแบดมินตันเราก็จะใช้การวิ่งใช่ไหมคะวิ่ง6จุดในคอร์ตหรืออะไรเนี่ยซึ่งมันเป็น specific skill สิ่งหนึ่งที่ได้แน่ๆคือเด็กจะโฟกัสถูกไหมคะโฟกัสอยู่กับการเคลื่อนไหวนั่นแหละค่ะสำหรับฟุตบอลเนี่ยถ้าอย่างเช่นเวลาเราเห็นทีมฟุตบอลถ้าจะสเปซฟิกสกิลได้เนี่ยกระโดดมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของ movement คู่กับโฟกัสตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็คือการ prepare mental ด้วยเตรียมที่จะทำการแข่งขันแล้วถ้าก่อนหน้านี้คืนนึงสมมติว่ามีการดูว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นใครแบดมินตันเนี่ยรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องของเล่นหน้าเยอะเนี่ยแล้วเราเอามา prepare พร้อมกับการที่เป็น specific warm up อะค่ะมันก็จะช่วยที่จะเตรียมเพื่อจะรับในการแข่งขันลงสนามนี่เขาก็เลยมองว่ามันเป็นทั้ง physical แล้วก็เป็น mental warm up ด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องมานั่งทำสมาธิใหม่แล้วเพราะมันคือการ move focus Flexibility. Sorry, can ask that for the swimmer should warm up it on land or under the Flexibility or stretching is the traditional way that we improve our flexibility. And there's some limitations to how flexible we can be. And one of them is joint structure. Each joint, ball and socket joint, a hinge joint, ellipsoid joint, they all have different methodologies in order to increase the range of motion in those. But part of the difference between men and women, for example, women tend to be a little bit more flexible, particularly in the hips, right? And the reason is they have different structure. They're not the same. โอเคต่อไปก็เขาจะพูดถึงเรื่องไอ้ตัว flexibility หรือความยืดหยุ่นนะเขาบอกว่าความยืดหยุ่นเนี่ยมันมีปัจจัยที่มีผลต่อความยืดหยุ่นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะฮะก็คือปัจจัยแรกที่เขาจะพูดถึงก็คือในส่วนของโครงสร้างของข้อต่อนะซึ่งเขาพยายามยกตัวอย่างว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมีความยืดหยุ่นเนี่ยต่างกันเพราะว่าสาเหตุที่สำคัญก็คือโครงสร้างของข้อต่อเนี่ยต่างกัน
Oh, I'm sure you already are aware of this, but I want to tell you a story about one of my fellow students trying to increase his range of motion. He was a martial artist, and he was telling us a story about how he was trying to increase the range of motion in the sidekick. If you know much about martial artists, I mean, the really best can be standing beside someone and kick them in the head, right? Because they have such a great range of motion. Well, women can do that a little easier than men because their ball and socket joint isn't as deep. So the limitation comes when the femur bangs against the acetabulum. That limits the range of motion, one way or the other. A woman's acetabulum is a lot deeper, shallower. So she'll be able to go a lot farther before the femur physically bumps against the acetabulum. Well, my friend, he was telling us about a problem he was having. Just the night before, he was getting ready to change his clothes. He opened the locker, and all of a sudden his hip cramped up, and he could barely move. Lots of pain in the hip. And we asked him, what were you doing in your practice the night before or that night that could have caused that pain? อันหนึ่งนะก็คือในส่วนของโครงสร้างของข้อต่อนะก็ยกตัวอย่างในนักกีฬามาร์เชียลอาร์ตซึ่งมันต้องใช้ท่าทางการเตะต้องใช้เร่งออฟโมชั่นค่อนข้างสูงแล้วก็ยกตัวอย่างก็คือสาเหตุที่ผู้หญิงเนี่ยก็คือเตะได้เร่งออฟโมชั่นมากกว่าผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออาจจะอยู่ในรูปของข้อต่อบอลแอนด์ซ็อกเก็ตที่ข้อสะโพกก็คือว่าผู้หญิงก็คืออาจจะแบบตื้นก็คือบอลซ็อกเก็ตตื้นเพราะนั้นมันก็มีมุมการเคลื่อนไหวที่ได้กว้างกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับข้อต่อที่มันลึกมันดีฟขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็คือทำให้ผู้หญิงเนี่ยก็คือว่ามันมีเร่งออฟโมชั่นได้สูงกว่าแล้วก็เขาก็พยายามยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เพื่อนเขาใช่ไหมฮะที่มีปัญหาว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาเรื่องไอ้ตัวเกี่ยวกับการpain right in the ก็มีปัญหาเดี๋ยวผมจะเล่าต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเค go ahead He said he'd been practicing his sidekick, trying to get a higher and higher sidekick. He said that during his efforts, he started feeling some crunching in his hip. And he'd go up and crunch, crackle, crunch. Then he'd go crunch, crackle, crunch. He got higher and higher, and the louder the noise would come in his hip. And I said, that's probably not very healthy for you. He was basically trying to grind down his acetabulum so that his femur could have a greater range of motion. He was desperate. Okay? We're limited physiologically, anatomically in our flexibility. So he didn't accept that. He wanted to be like Claude Van Damme and be able to tie his feet around his neck. ก็คือสิ่งที่ก็คือเขาก็มีปัญหานะก็คือเขาไม่สามารถที่ทำไซด์คิกได้สูงนะฮะทีนี้ก็คือเขาก็คือสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือว่าเขาเชื่อว่าเขาสามารถที่จะทำได้เหมือนนักกีฬาทั่วไปที่ทำได้สูงแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ลิมิตที่โครงสร้างของไอ้ข้อสะโพกของเขาว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้So women tend to be more flexible in the hips because of their anatomy. People also change their flexibility with age. One of the things that causes us to be stiffer with our, particularly in the ligaments, is the amount of cross bridges in the collagen fibers. I mean, you want them to slide past each other without any resistance. But one of the ways the body has in keeping it from hurting yourself when you don't have the strength and the motivation
they put cross bridges attaching the sliding filaments over top of each other. And that additional cross bridges makes you a lot more stiff. ก็อีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อไอ้ตัวความยืดหยุ่นนะฮะของข้อต่อก็คือในส่วนของอายุนะก็บอกว่าคนที่สูงอายุแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาก็คือข้อต่อเนี่ยมันสติ๊กก็คือมันจะเคลื่อนไหวได้น้อยสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือมาจากในส่วนของคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญก็คือว่าในคนสูงอายุเนี่ยคอลลาเจนมันก็จะมีลักษณะก็คือว่ามันจะมีจำนวนมากขึ้นแล้วมันจะเขาเรียกว่ามีการจัดเรียงตัวที่เป็น cross bridge ทำให้มันเคลื่อนไหวหรือว่ายืดได้น้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับมุมเสา Another thing that happens is fibrosis, in which you replace the actual muscle tissue with collagen, and then fibrous, tough connective tissue. When you de-innervate a muscle, the nerve falls off, the muscle deteriorates, and in its place, collagen. But that doesn't happen until you're in your 70s. Okay, so they need to be more specific in how old an old person is. ก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเกิดขึ้นที่ไฟโบรซิสนะฮะก็คือผังผืดอยู่ที่ตัวมัสเซลได้ด้วยนะฮะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลิมิตในส่วนของความยืดหยุ่นแต่ว่าเขาก็บอกว่าเวลาเราพูดถึงอายุเนี่ยปัจจัยอายุที่มีผลเนี่ยเราต้องบอกด้วยว่าอายุเท่าไหร่ก็คือสิ่งที่เขาบอกก็คือส่วนที่มีผลชัดเจนก็คืออายุมากกว่า70 ปี A muscle and connective tissue have two characteristics that determine how much they can displace themselves or stretch. One is elasticity. That's basically its ability to quickly return to its original length. The other is plasticity. Something that's plastic, such as the connective tissue that surround the muscle and the muscle itself. You pull it out, when you let go, it doesn't snap back, it comes back slowly. It's like taking pizza dough and trying to take a ball of pizza dough and stretch it out so it fills the whole pan. You can't just pull it out there, you've got to ease it out and use its plasticity in order to get it to where you want it to go. อีกปัจจัยหนึ่งนอกจากโครงสร้างของไอ้จอยแล้วเนี่ยก็คือปัจจัยที่มีผลต่อความยืดหยุ่นก็คือในส่วนของขึ้นอยู่กับไอ้ตัวมัสเซลคุณสมบัติของมัสเซลแล้วก็ไอ้เนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะฮะก็ connective tissue ซึ่งคุณสมบัติ2ข้อ2ตัวที่เขาเน้นก็คือ elasticity ก็คือความสามารถในการเขาเรียกว่าการหดกลับก็คือหลังจากยืดเพราะว่าไอ้ตัวมัสเซลเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันจะมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะถูกทำให้ยืดแล้วก็สามารถที่จะหดตัวกลับสู่ตำแหน่งเดิมตำแหน่งปกติหลังจากที่ถูกยืดอันนี้เราเรียกว่า elasticity อีกอันหนึ่งก็คือคุณสมบัติเขาเรียกว่า plasticity ก็คือความสามารถในการelasticity เนี่ยเป็นความสามารถในการหดกลับที่เดิมนะหลังจากถูกยืดแต่ว่า elasticity เนี่ยเป็นความสามารถในการที่จะยืดที่จะยืดออกไป A muscle is plasticity. You see that when you're stretching. You'll go out to a comfortable length, and you'll sit there a while. You're waiting for it to kind of reach that normal stretch. Then you relax, and then you'll push it a little bit farther. Okay. It becomes comfortable. You relax. You push it even farther. Okay. That's our mechanism for a static stretch, and it's just like a pizza dough. So if you can make a pizza, you know how to do a static stretch. อันนี้ก็ยกตัวอย่างก็คือการยืดเหยียดรูปแบบที่เราใช้ก็คืออะไรฮะเราใช้ยืดใช่ไหมแล้วก็อะไร relax ใช่ไหมแท็กแล้วก็สลับไปเรื่อยๆเขาบอกว่ามันก็จะทำให้มันยืดได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือเหมือนกับไอ้โดของเขาเนี่ยก็คือพยายามค่อยออกแรงก็คือค่อยๆนะฮะค่อยๆยืดก็คือค่อยๆทำให้มันแผ่กว้างไป And your range of motion is controlled to a very great extent
by your central nervous system and the peripheral nervous system. So basically what you're doing with the stretch is you're trying to get permission from your nervous system to allow your muscle to take on a new length. Sorry. Stretching, you're trying to ask permission of your nervous system to allow your muscles to take on a new length. ก็มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของไอ้ตัวกล้ามเนื้ออย่างเดียวนะเพราะว่าการที่เราจะยืดได้มากขึ้นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับการทำงานของระบบประสาทด้วยนะ This slide refers to sit and reach test. Are you familiar with the sit and reach test? And usually it's done if you're real scientific about it. You have a specially made box, put your feet against the box, and then you try to reach out over the box as far as you can. And your score is determined on how far past your toes you can extend. That has always been thought of as a hamstring flexibility test. อันนี้ก็พูดถึงแบบทดสอบนะที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีก็คือ sit and reach เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นความสามารถของนักกีฬาที่จะยืดนะก็คือในท่านั่งเนี่ยก็คือให้ปลายนิ้วเนี่ยพ้นจากในส่วนของปลายเท้าเนี่ยให้ได้ไกลที่สุดนะอันนี้ก็คือเป็นการทดสอบ flexibility ของกล้ามเนื้อ hamstring I don't know how many people actually use this anymore. I mean, it's an easy one to do if you're in like a school or something where you don't have a lot of equipment. But even then, you could come up with a better test. This one, for me, whenever my students do this test, the hamstrings aren't the limiting factor. That's not what stops them. ก็คือท่าเนี่ยก็คือเขาก็คือส่วนตัวเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยนะก็คือเขาเลยถามว่ามีปัจจุบันเนี่ยพวกเรายังใช้กันอยู่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะพบในส่วนของพวกไฮสคูลเนี่ยก็จะใช้ในวัดความยืดหยุ่นของนักเรียนนะแล้วก็เขาก็บอกว่าไอ้ปัจจัยที่สำคัญที่เป็นตัว limiting เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัว hamstring นะ I particularly worry about the highly competitive students, the ones who are going to win a sit and reach. And they go out as far as their hamstrings can go, and then they put a big round in their back, okay? And they push and push and push. And when they get done with the sit and reach, they're grabbing for their back, and they're always in pain, but they got a really high score. ก็คือที่เขายกตัวอย่างก็คือว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นโดยเฉพาะก็คือมันไม่ใช่แค่แฮมสตริงอย่างเดียวนะก็คือถ้าแฮมสตริงก็คือเหยียบเต็มที่แล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้การงอตัวนะเพื่อที่จะให้มันได้ระยะไกลขึ้นเพราะนั้นมันอาจจะไม่ใช่แฮมสตริงอาจจะไม่ได้เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว limiting factor ตัวเดียว What I realized they were doing, what was happening, was that basically they were trying to compress the disc